pasu-pasu jalan mau tidak sida dingoluna asa tatong di bagasan las niroha. Suang sumoni manusia pasu-pasu jalan mau timaak kalongan nami mananau budal manghurupi hami terlumbobi tiki pesta namyo martangi yang mahita. Menuju
siang pangako, siang nasa najadot hasusaan, leho ngadamin di ngolo namion, asa malite pangulpion ni asiniroham, totong maluas siang dosa, jalan ipasiling siana sa hagaoran, buhut makirim di hatuaon, doho di halori Jesus Kristus, si paluami. Hai hono napura raja, doh hagogo, doh asalapo, rodi salem dilelena. Kadongan na hinahulungan, tapang ni Roma, pasu-pasu ni debata, tudongan ta na malungan sa ripiyon. Sa imalungan roha malibata, mangurupi na sila, naong diluhi malhiti sa kramen palungan sa ripiyon nun. Bata ama na sumbadia, sito pa sa luta siyang ano. Dito pa hulo bawa doon buru-buru tumirupang, jadi hulo na sila malhiti pasu-pasu. Madungan sa limiruha hutang niya kung hamil tuhuwa ka na po sa mon. Naong di pa sa lamang hindi sa kramen kodungan sa epiyon sa dalayon. Ani Tuhan, say ang giyat mapasupasong na masinusuki, api tu sudah stribon pandiangan pasupukon. Suang-suang itu dongan sa lipina Carmen, si Galinggi. Say ang giyat mahagugon itong di pabalia, sunggup jala magbubuyawan ng sila. Asa buhay di panguluhon, pagbuhay ng basa-basa ni Padungan sa Epiyon itu diri na sila jala pamulahang tuyami buhut mangguhi hatuaw ni umatangga ng sila mahiti hasusorang ni dagdana. Adi Tuhan, sayang iyat maingod na sila mamuji ho ditik kilas ni Roha jala mapangwa sa diyan ho ditik kilok ni Roha. Ang iyat manisudi halo jami muluna di hilal na sila malas ni Roha. Ala tutong do dilamo ti jadi dongani ho na sila. Ang iyat madipaukilo ni ngod. Dihilala na sila harom na mabuwan ng sunangan. Sayang iyat maditonga-tonga ni ruwasmo. Matangyang na sila mamuji ho. Jalang gabi si tidangin di po tibiyon. Sayang iyat maana sila sa ato na salmatua. Jalang gabi umatangga na maduma ditonga-tonga ni akal si solhot ng ali-alena. Asa di ujung na boy na sila mahatuaon, jala bongot tu halajawan mo na disu. Marhite Kristus Tuhan namin. Amen. Ave
juga simbol iman Kristiani, yaitu Kristus yang tersalib pada salib ini. Dan juga sarana rohani yang lain berupa Rosario sebagai putra putri Maria. Maria tidak hanya melahirkan Yesus, tapi secara rohani melahirkan kita semua sebagai anak-anaknya. Maka sadar diri sebagai putra putri Maria, kita sebagai anak senantiasa memohon doa dan pertolongan dari Ibu, yaitu Bunda Maria yang melahirkan Yesus secara biologis, tapi melahirkan kita secara rohani. Maka gunakanlah rosario ini, bertekunlah dalam doa untuk meminta pertolongan Maria. Ya. Dan saudari Sulastri Boru Pandiahan dalam waktu berapa bulan? 1,5 bulan. Oke, kami melewati proses apa yang kita bayangkan tentang jadwal pernikahan di hari yang berbahagia, sekalipun di luar nanti kita akan melewati jalan yang becek. Bapak memang itu sudah dibayangkan ketika rencana awal. Jadi semua kita nikmati dengan sukacita, ya. Jadi hal yang Anda impikan, hal yang Anda harapkan itu terjadilah hari ini. Jadi banyak orang memenuhi gereja yang mungil ini, ya. Ada yang duduk, ada yang berdiri. Oke, jadi semua ini menjadi saksi sejarah tentang pernikahan Anda berdua di tanggal 17 September 2025. Provisiat, selamat berbahagia untuk Anda. Mari semua berdiri, terima berkat Tuhan. Tuhan ibadah di hamuna. Sayang giat pada bata mapa guguna suatu dosa, mengamuti hamu di bagasan holong dohot hasadau. Asana beni Kristus mamia di bagasan dirimuna, nang ditongani bagasmuna. Amin. Sayang lihat mahamu di pasu-pasu debata mahite pinopa, daputan pasalian sianak kali alena todong, jama pasaurana dengan tusu de jorma. Amin. Sayang lihat mahamu gali si tidak ini holong di debata di tanon, jala pawana uli basatu akan nama si tahun doa mahurangan. Asahaduan maruman mauliati ditomu nasidaham diinganan di debata nama noto. Amin. Jala debata nasuni nagogoima, mama sumasu hamu saluhutna. Adohoton di Purbadia. Amin, amin, amin. Hamba kadongan, hamudos tidak di bagasan muliai, tapi mutu pasu-pasu, hamuduan dohot holong, nau tarasun titikion. Mauliat yang mandi debata, Tuhan mami taraho, maka tidak pun dengan bahasa di Tuhan. Amin.
Siap Pemuda di Huria, Mana Ruas Huria, Nasarayo Teluk Kulit. Karena lima dia musuh namin, nunga takas na kening. Rap maguduruk kita di anak tu, baru ni Huriai, nak bola manis si behanu. Ya hatana, angkiat ma, niloto sa nariyon. Asa pirma harato pining ngomong harato tubuh. Pirma to di maningi. Horas pa to di madogo. Yang mau bermusik namin. Yang panortor mahami marhiti ko naman ang munay. Jumulo pasat na tes. Alu-alu kamata debata sidolo sare debata ama anak ko tonde borbari. Kalau ada mama, waktu nabadia, akan suruh-suruan, terkumpul matu santo pelindung ni gereja nabi parok kita jumpa ni, nang sokoni pelindung ni gereja santo Benedictus takamanga, satu tong nasi dah seperti yang diulat ta serero, kalau ada mama. Kalau ada mama, usule ruas ni Tuhan ni, amat karaja ni antara suri para nalia nalolo. Pada tema dia upar musik nami. Gordang mula-mula di pasahat kaput tak melajari. Ya nunga sunari ngamar kuliah berita. Pasahat mah kontak dari badak. Upap petalutung sa garu-garu ang gabuma kodo di Batuna. Yan nga arburia hita pasahap sopa kuamat tadi bata. Janjun mula-mula topa. Serega na pagdumuan ni Hosa. Di bata ni mga asa martua hita jolma. Suli hita martua. Yesus Kristus nunga gabi jolma. Alo ni saluhut natin opa. Penda mama godang mula-mula. Nunga torop akan natin opay asal giat sedara dulog tuturuan yang mengadiat pahami dinalaho mamuhay ulat na sadario kasi lihat gabi lihat horas di ulat na sadario bandang godang lihat
Nakakabaraya ini kuliah serta kamangga beserta karuwes mula di orang nami di hamua manami domina nami seluna berhiti patoha mune ya teraja nami nang mangudu yang anak doh uru di kuliah berhiti amang pastor nang mati alo pasu-pasu siap nama pastor gawe keluarga dari gano di tonggo-tonggo nami terlumuwi di dulu itu hati tetong patwata mga lalaka na pinasita hindi keluarga na hitima dihamu kamulan-ulan namin molope dirohami semua naman ang pahamu dihawak ka kamulan-ulan namin terlungo pastor namin las maruhamu nengroma kami pasato las peruhanan madok mulate diulau tas ibu kesasario dan mamang musik na naukatus. Anak pastor doa doa berhala nang luas ni huriata san ketulik takamangga molo ke somoni sobanami siang dia mak asrohani Tuhan video taka las roha tujulan nero songon hatani nang lebih dulu nami di anak pastor titina ni toba mena kurang kasopuna odi suseria na bulan terpasat nami sen keluarga sigalinging Tuhan kama akan namang buhi ang kapasok-pasok na. So, kung ima panduhan namin, ya, dihamukan na lalunan. Malati mardongan sepak bane aka namatua ni marhite ringgit situ suara setget ma namtu dipasda hamuna tugabena kana diulang tanam muna kesulurna kapinamanan horas nang hajolman sajumpa sa kuna di batua besar kamar mapori di lubang masa tua segabe mana di ulang itu menguna tangan muna di balik doa akal pinah betul ini kalau nong sikop kami marotong kita humul dia pinatu kanuhatan masih dia pas bedung atas mulai di Pinoparni, si Raja Parnay arang mamatatapak kami ng iso karhitima di namang buhay hanulo namin di bawah partikyo luhong ano dua anak luhutod di Porgodia ini mulai tema dihamu nama namin ay kuha ano na hulang lubi dihami na hula-hula pohon akan na berbung ba dahil na dudang na tusi bermusik na melodi homa ay kung ano na hulang lubi at kapag turang namin na hulang lubi at na hami na masal
Ayo. Kami kami selalu. Ada di dalam guru atau orang kerja kami. Saya tuh berikan berapa saya tuh belajar ini. Dan melakukan mula-mula dan kadung bunga tubuh dah soka. Ada yang lihat tapi tinggal pasir. Ningmar, nama dia kami pinopar ini nyebda dong. Ang dia mah terpasu-pasu. Niko satu sila rohan kami mahami. Di ulau di bawah seserero, ada masuk botol kami. Mati alo paru ya, kami baru kami dipatik keno. Dan memang musiknya hobar musik. Masih
kadok perjodoh tutuhan asi dot kolong na nasumulong ito na totong na sa ibang kita mulai siyan ari-ari ng tabon sa hatu sa darion marbos di sa darion lima para ngapu dohot na tulang na matalok pasok-pasok pangbugason sa Tuhan makitin ako sunay sayang lihat matutu pertama saja bagasan Tuhan ini asa nagadi si payo dihuton niya kanong puso niyan nangoloy Tuhan ini ya si marohana sa Gideon matutong nakaasi do tulong rohana do akan pinasitana gagawin di rohana nasihat Tuhan ini dilian akahasiaton do dalam persarian atau ketong manasro ita namun di pasangan penggor itu lagi jadi itu dia hula-hula nami Jadi ako sonari roha kami akawor nanay manoba manang manoba na baru terpasu dohot nama nami ba so ini mana udah eh sonari ama namin doon tulak namin lahuboy pasatot namin sumusulpa namin balas maroha muna sa lubog na ginabot na hula-hula namin so mati ba hata siya Grabe na siya. di ba kami hindi ba kasal manugutot baguro ni hula-hula na gabi gabi
dua BDP lang lalu orang nak para baik. Jadi dia mau permukaan. Asal baik kamu dulu goyang ini nak. Goyang ini. Kalau itu lakukan goyang. Kemudian tigurang bopasa rohanam kami roham song tusong motive nabui terpasak nami buru bere do genere nak songoni hami nak kana marhamarang ima pino permerajan yo bladoni seteni pulion saat tuledong sapulong mak jadi las marohamu songon hadani nama tueno rohono nami cititi main nasi gopa bolang-bolang pengarauna. Oh isu saja, nabu terpesak nami, saya si Raja Parnai, boru bere dongi bebere, tutu hatama, nama gohnya ke masuk-masukna. Madudu, Horas majalah gali. Dihita kopara dia puta si Raja yang batu. Kuberet kami dui. Memang modok tungguan di si Raja yang batu. Dalam sekitarnya memang rapola dia dipuji alai semangat do selalu masih di sini mah merosong kami borasuh
makaumaratehon sa luhut pangurupiyon manupanupahiyon siyan hamuna akabapa namin ina namin dia palaupason lima naong majalo pasu-pasu parsaripeon anak dohot parumeta holan hatam laudan ikudang do na boy tarpasa kami bona suhut tuan muna ang giyat ma tuaka ari na mangihut lang kagabihita anak siroha trokma anak manguri songoninang dohot burmuri dito matongan kita parang luputa si Raja Parna marhiti siya ni ma dihita sa luhut na po parang luputa si Raja Nabatoni mau lati gulang ma parjolo di pasar troan namin tuhita sa luhut na utima dihamuna mandoro namin Gabi mahul hula na. naboru nami sunima hamuna na huban doyani pohahira-hira daktablat tawi dokter taon molau di jodoh Songonina di dok makanannya ama ada deh tiki nih. Iya. Asal udah terus no. gabi majalah horas molo hami pe mamereng semangat nabi na munak kamang boru na boru tung nasir rohanami patar doi jala tarida doi parduena sian pangurubiyong muna tuhami bona suhut karhite-hitehon para mamuna dohot na tulang muna imana macam pasu-pasu pada wasar ini akamang boru na boru ang dia manang dohot to akaari namang ito asirohan Tuhan ditabay di hamuna kapasamutan sinupinahan horas ng doa ato maon. Asa mo na bubar ka mo si bayanon muna tuhami at kabula-bula muna te. Molo pe horan hata maulate na buta na basa kami tuhan muna. Lasro ka muna matala. Jadi songonima asawat tuhami ma sige na patuhan na siyang kita man pangurupiyong na siyang kita rap dohot siya nakapamurota asa kapangan man na tangalat ujabu. Hindi na sa hatapan-hatapan. Kaso doon, tuba namin na sa muna. Asal dua kami may nasrohan namin pagtawan ni Jaru. Buti! Madudu. Bahayo ini. Gabi na. Gabi kami. Yang hanya karena orang-orang kita melakukan kami. Tahu mau dia tua selatan. Baik itu dulu. Kalau mana?
antara apa ke kamang ro. Tapi mati dipok di bawah pantalongan. Dirima dulu tadi dulu dua abang ngomongan. Anak itu nanti kalau orang tahu nak kalau mau di kantor itu kawin tak tahu kali. Tuhan sama boy atau apa lagi. Mau di mata kami itu cuma kamu Tuhan. Pelatih hono sopan ini sih. Video, saya honi itu tong haji dan dong. Ini honi mak sian kami penjuamu tulang ada tulang mangihut. Tidak po. Kami majalah Horas di Hararo nami nong takas. Ima di bonani hasuton nami. Bolo hita na merawat tubuh nangi. Gabi. Ale di tikio penjuamu tu kami tulang mangihut. Lasrohan nami. Gabi apa? Berhita di lasrohan nami umat tu kami harus pir. Agi ama pir poki baul pas salongan. Pir matodi saya lucu-lucu mah nangak kapas samo. Matutupo. Langsung ini matutu di lota sadario dia kado sendiri hantai. Masaha betutu hujalo hami sumumbual natio. Hami tulang mangihut, totong makam latehon. Nang pinasaha mu doh ringgit situ suara. Asa bagot nomor halto dolo nomor robiat. Horas hami dong tulang mangihut nang bacalo. Saya bertambah-tambah kadi hamu bona suhut na mangalian. So ini bahasa siya tulang mangihut si bolot.